Primeiru-Ministru la konkorda atu reativa aviaun JSMI, tanba sei iha prosesu investigasaun nia laran. Foin lalais ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA, Régio da Cruz, hateten, tempu badak Autoridade RAEOA sei reativa operasaun aviaun JSM ne'ebé paradu kleur ona, maske nune'e prosesu investigasaun ba aviaun kontinua la'o. Maibé Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão deklara la konkorda atu reativa fali operasaun aviaun JSM nian, tanba sei iha prosesu investigasaun no mós hasai kustu barak, maibé rendimentu menus. Husu ba públiku, sira iha ona ideia kona-ba osan ne'ebé ita gasta ba buat ida be bá mai, bá mai, la mai ida, lori ema na'in hira oan de'it, gasta osan barak atu mate, ne'e mak ita halo hela investigasaun. Husu ba públiku, ita-boot tau iha ba, husu ba públiku dehan, ho kalma. Ka hakarak, la hatene, aviaun ne'e sé nian mós ita la hatene, ne'ebé iha hela prosesu investigasaun. Fó hanoin fali katak antes governu suspende aviaun JSM labele halo operasaun voo iha rai-laran, tanba la iha dokumentu no gastus barak, maibé la hetan rendimentu. Governu Timor-Leste sosa aviaun JSM ho montante millaun 7 resin husi nasaun Kanadá iha tinan 2013 no hahú operasaun iha Timor-Leste iha tinan 2015. Agostinho da Costa, GMN.